Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Linle Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimana ndi matenda chifukwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ya ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo ogwirizira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko. Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wapempha anthu mdziko muno kuti ayambe kupeza njira zothandizira pa ntchito za umoyo kuphatikizirapo ntchito yolimbana ndi matenda chifukwa chachikulu cha TB. Madamu Chakwera anena izi pa msonkhano waukulu wa adindo osiyanasiyana amene cholinga chake chinali kukambirana zimene angachite kuti dziko lino lithane ndi chifukwa chachikulu pofika mu 2030. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Ndalama zoyendetsera ntchito zolimbana ndi chifukwa chachikulu cha TB ndi nkhani yomwe inamanga nthenje pa mkumano waukulu wa adindo osiyanasiyana oona za chifukwachi. Cholinga cha mkumanowu chinali kuunika momwe angagwirire ntchito limodzi pofalitsa uthenga ndi kugwira ntchito zina zofunika zolimbana ndi nthendayi. Malinga ndi unduna za umoyo, ndalama zochuluka zomwe undunawo umagwiritsa ntchito zimachokera ku mayiko akunja ndipo adindowa amakambirana zatsogolo malinga ndi kusintha kwa zinthu. Mawu ake pa msonkhanowu, mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera atsindika kufunika kuti anthu mdziko muno apeze njira zodzithandizira okha pa chuma. Iyo ati mpofunika kuti onse okhudzidwa agwirane manja pofalitsa uthenga ndi kuthana ndi mchitidwe osala anthu odwala chifukwa chachikulu. Ineyo nkhawa yanga imakhala kumidzi chifukwa ndi kumene zimavuta kuti zidziwike msanga. Chifukwa zikadziwika msanga ndiye kuti vuto mwatani mwathana nalo. Ndi achinyamata tiyeni mabreni athuwa ena amakhala osapita ku sukulu ndithu ku sukulu sanafike nayo patali koma mitu imene imagwirira mmaona zimene akutulusa pa uyu wapanga ichi from what koma chikugwira ntchito ndithu bwinobwino tapanga tione. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Anowa Chimpeni ati undunawu wayika ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kugwiritsa ntchito bwino ndalama zomwe zilipo komanso kupeza zina. Mwa zina, iyo atakulumikizitsa ntchito zakagulidwe ka zinthu zakuchipatala komanso kugwiritsa ntchito ziphaso zaunzika pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe sasonkha ku thumba la zaumoyo adzipereka gawo lawo. Ndipo mawu ake oyimira mabungwe omwe si aboma oona za TB a Edna Tembo ati kuthana ndi HIV kukufunikanso ntchito zolimbana ndi TB. Iwo ati mpofunika kuti dziko lino lidziyimire palokha pachuma mu gawo la zaumoyo kuti mabungwe apereke uthenga okwanira kuti dziko lino lipitirize kuchita bwino polimbana ndi chifukwa chachikulu. Tikuyenera ndithu tiyime patokha ngati dziko la Malawi. Tili ndi mabungwe osiyanasiyana, makampani osiyanasiyana, zochitika zambirimbiri zoti zikhoza kutibweresera chuma ndipo kuzithandizira tokha. Tikuyenera ndithu tiyime patokha tithe kuzithandizira, tisadalire kwambiri mayiko amene akutithandiza. Malinga ndi unduna za umoyo, dziko lino lachepetsa chiwerengero cha anthu omwe akutenga chifukwa chachikulu ngakhalenso kumwalira. Ofesi ya mayi wa dziko lino ndiyo inakonza msonkhanowu mogwirizana ndi unduna za umoyo, bungwe la Paradiso TB Patient Trust komanso FACT. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi imene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Nduna ya zaulimi Asamkawale ndi nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule anena izi ku hotela ya Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani umene ukutchedwa kuti boma likutinji omwe wachitika motsogozedwa ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu. Polankhula nduna ya zamalimidwe ya Asamkawale ati boma la Dr. Lazarus Chakwera linazindikira kuti ulimi ndi okhawo umene ungathandize kubweretsa ndalama zakunja
kotero alimi amene ali ndi malo oposa mahekitala 20 kapena kuposapo akugwira ntchito ndi boma polima mbewu zosiyanasiyana. Nduna ya zamalonda Sosten Gwengwe ati boma likulimbikitsa eni bizinesi kutsatira malamulo osati kuphinja anthu mdziko muno. Iwo ati ngati boma silingalekerere a bizinesi kuti adzibera anthu kudzera ku mitengo ya katundu, koma kuwateteza Malawiwo mbali inanso kuthandiza amalonda kuti bizinesi zawo zizipita patsogolo. Anthu osiyanasiyana akupitiriza kuyamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kuyesetsa kupeza njira zothandiza kuthana ndi mavuto azamagetsi mdziko muno. Izi zikudza pamene mtsogoleri wa dziko linoyu wasainira ndalama zokwana $300 million kuchokera ku World Bank zopititsira patsogolo ntchito zamagetsi mdziko muno. Komiti ya aphungu aku nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu yayamikira boma la Dr. Lazarus Chakwera kamba kokhazikitsa ndondomeko zotukula achinyamata pachuma. Jackson Sijali wadza ndi zambiri. Aphungu aku nyumba ya malamulowa anayamba kaye ayendera madamu a nsomba a gulu la achinyamata la Wamaka. Poyankhula atayendera madamuwa, wapampando wa komiti aku nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu Asaveu Kafwafwa anati ndondomeko imwe boma lakhazikitsa yopereka ndalama ku magulu a achinyamata omwe akuchita ntchito za ulimi ili ndi kuthekera kothandiza achinyamatawa. Apa Akafwafwa analangiza achinyamata omwe alandira thandizo la ndalamazi kuti agwiritse bwino ntchito ndi cholinga choti apindule mokwanira. Takhala tikudalira mabungwe akunja kuti ndi amene angatithandizire achinyamata athu m'maklabu osiyanasiyana, ndipo ndi kwa nthawi yoyamba kuti tsopano dziko la Malawi kutenga ndalama zake pazokha kuti ifeyo tikufuna tathandize mabungwe oyang'anira achinyamata ndi kumazigawa ndalama zija imene pa Chingerezi timati ma grants. Mbiri imeneyi ndi yoyamba oti ulamuliro uwu wa Dr. Lazarus Chakwera waonesa chidwi chapadera chimene kale lonse sitidachione ma NGO kuno ku Malawi, kuti dziko la Malawi palokha litha kumayika ma grant kuti anthu apange apply, akapanga ma application kenaka ndi kupatsidwa funding ndi kukagwiritsa ntchito malingana ndi proposal imene iwo analemba. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi, Rex Chapota, anati achinyamata omwe alandira thandizo la ndalamazi apindula kwambiri akagwiritsa ntchito moyenera zomwenso zipindulire dziko lino. Timanena kuti mnyamata amene sakupanga zachitukuko zina zilizonse amakhala mnyamata amene alibe masomphenya, alibe kudziwa kumene akupita. Zikatero achinyamata oterewo amakugwiritsa ntchito mu njira zosiyanasiyana, mwina mu nkhani ya violence mongati madziwa nthawi zonse, komanso ena amalowerera mwina kumambo khala mbava zosiyanasiyana. Ifuna kuti alibe pogwira. Chimene panthu nchona kuti tikampatsa mnyamata chogwira makamaka pa nkhani yokhudzana ndi kupeza chuma komanso kudzilemba okha ntchito ngati meti kuonera kuno kuwamaka zimathandiza kuti dziko likhale ndi achinyamata amene ali odzidalira. Achinyamata oterewo ndi amene amakweza dziko lawo. Mkulu wa bungwe la Wamaka Youth Farmers Cooperative Francis Chirambo anati ndi okondwa ndi thandizoli lomwe akuti lithandiza gulu lawo kuyamba kuchita njira zamakono zogulitsira nsombazi akakolola. Ifeyo grant imene talandira kuchoka ku National Youth Council of Malawi itithandizira kwambiri chifukwa ma fish pond 6 amene analipo timatha kukolola somba zochepekerako mwina 1.5 ton. Komano tikaphatikiza ma fish pond 6 amene titakonze ndi 6 million imene talandira kuchokera ku National Youth Council of Malawi tizikolola somba zochuluka kwambiri zimene zizitha kutipasira phindu lambiri. Gulu la Wamaka Youth Farmers Cooperative pakali pano lili ndi madamu a nsomba asanu ndi awiri 7 ndipo limakolola nsomba za matani okwana 3.4 pa chaka, ndipo mmene alandira thandizo la ndalamayi gulu litsopano likuyembekezeka kukolola matani okwana 12.6 pa chaka. Jackson Sechali, MBC Mzuzu. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo ogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa kuti aliyense adzitenga nawo mbali pa ntchito za chitukuko. Mkulu woyimira bungwe la UN kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, wanena izi pa msonkhano owunika mmene ndondomeko ya chitukuko zikuyendera zimene zinayamba kugwira ntchito chaka chatha. Austin Fukula walemba ripoti ili. Mgwirizano wa ndondomeko zogwirira ntchito za chitukuko wa pakati pa boma ndi mabungwe a UN akuti udzathandiza kuti achinyamata
amayi komanso anthu omwe amasalidwa pa chitukuko atenge mbali pofika chaka cha 2028. malinga ndi Ada Donto, pakadali pano kudzera mu ndondomekoyi akutha kuthetsa mchitidwe wa nkhanza kwa amayi, kulimbikitsa luso la makono msukulu za ukachenjede mwazina. Komabe anati vuto lomwe aliona ndi lokuti kupeza ndalama zogwirira ntchito mdziko muno kukhala kovuta, choncho kumanowu akambirananso njira zothanirana ndi vutoli. Mlembi mu ofesi ya President ndi unduna a Colin Zamba omwenso ndi wapampando wina wa mgwirizanowu ati ndondomekoyi ndiyothandiza kuti aliyense mdziko muno athe kutenga nawo mbali pokwanitsa masomphenya a chitukuko. Kamachira ma program awo awapanga limodzi ndi boma mwachitsanzo akhala kuti iwowa akuthandizira kuti nkhani za madzi zilongosoke mdziko muno. Popanga nkhani za madzi zimene zija siwokha boma lilikso ndi mbali imene ikuchita kudzera mu unduna wa madzi, boma lili ndi mbali zimene ikuchita kudzera mu unduna wa maphunziro, boma lili ndi zinthu zimene ikuchita kudzera mu unduna wa health, ndiye iwo asangakhale kuti 100% zonse sijachitawo koma akubwerako kathambi kawo mophatikizana ndi boma. Mgwirizano wa ndondomeko yogwirira ntchito pakati pa boma ndi mabungwe a UN unayamba mchaka cha 2024 ndipo ukugwirizana ndi mfundo za chitukuko za maiko onse kuti zifike pokwanitsika pofika 2030. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tiwonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo wogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko. Dolo sapetira kupanga dola kulibe chuzi kungosiza pang'ono maluzi etu chuzi Sanweka Training Center kuyambira pa 4 March 2025 maphunziro aluso la ntchito zamanja za teknoloji msabata zisanu 5 weeks drill. Fizi imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha ndiye kuli 4 months training. Fizi imayambira 360,000 Malawi kwacha. Kumbukirani timakupatsani izi mwaulere. And register now. Sanweka Training Center. Tukutoka ngono dola loloro. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandianiso. Popetirani nkhanizi katswiri wa zakafukufuku komanso zachuma a Greenwell Machaya wati ndikofunika kuti dziko la Malawi lidzika ndalama zochuluka ku ulimi wa mtirira kuti chuma chipite patsogolo. Katswiriyu wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zimene cholinga chake chinali kupeza njira zolimbikitsira ndondomeko za ulimi. Austin Fukula walemba ripoti limene akuwerenga ndi Patrick Dambula.
amachaya ati dziko la Malawi lakhala kuchita bwino pokwaniritsa pangano la maiko amu Africa kuti maiko adzipereka 10% ya ndalama za mdongosolo loyendetsera chuma cha dziko lino ku ntchito za ulimi. Iwo ati komabe ngakhale zili chomwechi zokolola zochoka ku ulimi zikukhala zochepa. Chofunika kupanga ndi chokuti aboma azitha kugwirizana ndi anthu azakafukufuku kuti aonetsane kuti kodi tikakhala ndalama tizipititse kuti maiko azathu amapanga zimenezo kuti okay tikakhala ndalama mwakuti mwina tese 100 billion Malawi kwacha ndeti ndalama zimenezi kuti zidzabweretse profit yambiri o zidzabweretse zokolola zambiri muzikeni ku mwina chimanga komanso chimangacho mwina muzikeso kuntedza mwina ku soya kapena kuchani koma ndezungotanthauza kuti zokuzana ndikafukufuku ndizothandiza kwambiri poti tithandiza kuona kuti kodi ndalama tizike kuti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission a Joseph Nagoli wayamikira mfundo zomwe amachaya ayankhula kuti ndizothandiza pa chuma cha dziko komanso chitukuko. Kamba nkhani ya chakudya tiyang'ane kuti pali anthu osiyanasiyana osakhala minister of agriculture yokha koma ngakhale ali kupatula alimi anthu ama business komanso ngakhale anthu anzathu ama transport komanso anzathu ama zamalonda onsewa ndi ofunika ndithu pa nkhani ya chakudya ndipo ofunika mponena kuti tikhale ndi mgwirizano wokwanira pa chingwe amati coordination. A Steve Guliazi abungwe la Oxfam Malawi ati ndondomeko zona za zakudya zikukumana ndi mavuto poti sizipereka chakudya chokwanira ku thanzi komanso sizipereka upangiri wokwanira wa mmene alimi angathanirane ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Njira zathu zopezera chakudya zikhale zakuti zatsopano zimene zingatha kukwanitsa kupereka chakudya pa mabanja osiyanasiyana chimene chili chopatsa thanzi komanso njira zathu zopeza zakudya zikhale kuti ngakhale kutakhala kuti kwabwera mwina zovuta zosiyanasiyana kaya ndi chilala kapena kuchuluka kwa vula zikhale kuti zithabe kukhala ndi chakudya chokwanira. Zokambirana zokhudza mmene dziko lino lingapititsire ndondomeko zokhudza chakudya patsogolo zinayamba mchaka cha 2021. Ngakhale pali kusintha akuti pakufunika mgwirizano wa onse okhudzidwa kuti Malawi azichita bwino pa nkhani za zakudya ndi ndondomeko zake. Anthu akwa mfumu Galafa tsopano ali ndi chipatala chatsopano. Poyankhula potsegulira chipatalachi nduna ya zaumoyo Mayi Khumbize Kandodo Chiponda apempha anthu ozungulira chipatalachi kuti asamalire malowa kuti apindulirenso mibado ya mtsogolo. Mayi Chiponda ati kumangidwa kwa malowa kukuonetsa chidwi cha boma pofuna kukwaniritsa masomphenya ake omanga zipatala 900 kuti anthu adzipeza thandizo la chipatala pafupi mdziko muno. Chipatalachi chilandiranso thandizo la mankhwala ndi pampu ya madzi. Chipatala chimenechi ndi zimodzi mwa zipatala zimene ndithu project yake ndondomeko yake adakhazikitsa apresident athu apresident Chakwera poyang'ana pofunafuna onena kuti ntchito ya zaumoyo zifikire kwina kulikonse olokumudzi komanso makamaka madera amene kumakhala kovuta kufikirika mmene kulili kuno ndi kumwaza sento kwa fumu akulu ainkosi Kanduku ndi kunoko kwa Galafa muone kuti tidzafike kuno umoloka mitsinje 12 yambiriso ndiyoti mwina mabiriji palibe so ndiye kuti usonyeza kuti anthu akuno amavutika azimayombekezeka amavutika chifukwa tuchoke kuno kafika kumwaza ngati ulembekezera ndi kutali ndiyoti matransportiso ndi ovuta kunoko so chifukwa chake kunoko lero dziko la mtengo wapatali anthu osasangalala mafumu asangalala nkutsegulidwa kwa chipatala chimenechi usonyeza kuti zambiri azizipezera pafupi zogundana ndi nkhani ya zaumoyo. Chipatalachi chidzithandiza anthu osachepera 18,000 ochokera midzi yoposa isanu. Nyumba zokhala ogwira ntchito pa chipatalachi azimanganso pamalo pomwepa. Phungu wa dera lapakati mbomali a Nicholas Dausi ati nkhani za umoyo sizimayenda bwino mderali kamba kakuti anthu amayenda mtunda wautali ukapeza thandizo la chipatala kwa Tulankhondo komanso ku chipatala cha boma la Mwanza. Mwaiwe kodi nkuti bwanji kongano ndiye kuti ati chipatala kwa Galafa nkutalizedi kuli dzigolo bwizo nkoyenda kuti munthu kati mpaka nsana kuchoka nkuti oti anthu makolo athu anali kuno kuti angalote kuti kwa Galafa kungakhale chipatala choti antadzikutandira makwala komweko mmalodza tere tutokoza anthu naza omwe kuti konga mwafikadi kuno ati nchani kwati kuti ziko ndiye chipatala chinocho chizithandiza anthu akwa Feremu kwa Galafa kwa Mulingalira kwa Tulankhondo kwa Ngadziwe komanso kumkanda fere kumtunda
kwa kuchokera pa bomba pamwazo zafika kuno timaoloka mitsinje 13 mtsewu wake ndi wopindikapindika utyoka wadzitunda dzikweza ndi dzigolo bwizo koma tikuti zikomo nanena kuti anduna kwakunene kuti ndi kwatulo nkhondo tithandizeni mwake wodi yazibambo ndi azimayi chifukwa akazingwa akagwira njakata akasiya chochita manesi ndi madokota chifukwa kuti wodi ndi imodzi ndiye kuti azibambo mbali inayo azimayi mbali inayo. Anthu amene akulandira ndalama za thumba la mtukula pa khomo boma la Chitipa ayamba kulandira ndalama zawo kudzera palamya zimene akuti zathandiza kuchepetsa mavuto osiyanasiyana amene amakumana nawo akapita kukatenga ndalamazi kudzera ku njira yakale. Anthuwa kale amenera kusonkhana ndi anzawo komanso alangizi ndi ena okhudzidwa pamalo amene awakonzera kumene amakhala pa mzere ndikumadikirira kuti ayitanidwe mmodzimmodzi. George Nkandawire ali ndi ripoti. Poyikirapo ndemanga pa ndondomeko yatsopano yolandilira ndalama za mtukula pa khomo yomwe ndikudzera palamya, anthu ambiri mboma la Chitipa ati njira yakale imawachotsera chisisi chawo komanso mawayika pa chiopsezo choberedwa pomwe ena amachita kudziwa kuti iwo kapena agogo awo andira ndalama za mtukula pa khomo. Polankhula ndi MBC Asalome Nambeye omwe ndi azaka 47 ndipo ali ndi ulumali wa miyendo analongosola kuti tsopano ndi womasuka ndi dongosolo latsopanoli poyerekeza ndi lakale. Zili bwino kwambiri kuposa ndi pamene linali kuti apeze galimoto afunefune galimoto kuti ndinyemule ndipite paja panzere napo kukala pamavuta upeza wakala paja kuti akunyemula kupaka ufike pamale kuja zimakala zovuta. Nawo Awebster Songa azaka 52 amudzi mwa Mpeta mbomali omwe akhala kulandira mtukula pa khomo kuchokera mchaka cha 2018 ati ndi wokondwa kuti tsopano ndalamayi ikubwera palamya yawo zomwe zawathandiza kuchepetsa mtunda omwe amayenda pokalandira ndalamazi. Abraxon Simfukwe amudzi mwa Chiroloka atinso moyo wawo tsopano ndosinthika kuyerekeza ndi kale asanayambe kulandira mtukula pa khomo ndi kuti tsopano akukhala nyumba ya malata kukwanitsa kugula feteleza komanso zina ndi zina. Nagula malata ndinana about 5 yene agogo wanga akudya bwino chifukwa cha mtukula pa khomo nimaona mtukula pa khomo ali bwinoto kutandiziseyo. Ndipo DC wa mbomali Amagmirani Magomero ayamikira dongosolo latsopanoli ndipo ati kusinthaku kutukula ntchito za mtukula pa khomo ati chifukwa kuli ndi ubwino wambiri monga kusatumiza ogwira ntchito kukapereka ndalama pamanja kwa opindula. Timachita kulengeza kuti amfumu tiuzizeni anthu abwere pamwezi matu kubwera zapase ndalama zimene zimapeza chiopsezo kwa anthu ena chifukwa panalibe kubisa, there was no confidentiality nde kuti vina kuba enaso amatengerapo mwayi kuti I think leo tikabera kumeneko komene zili pakali panopo munthu amangoyenda mazaka ali chete wina sakuziwaso yayi so timiza pereka so mwayi komaso danga kwa anthu amene alapesherezi kupasudwa ulemu ngati wotero makamakaso anthu aulimali. Mboma la Chitipa muli anthu oposa 5,000 omwe akupindula ndi mtukula pa khomo. George Nkandawire, MBC Chitipa. Konsolo ya boma la Balaka ikuyembekezeka kudzala mitengo yopitirira 1.5 miliyoni mu nyengo ya chaka chino yodzala mitengo. Bwanamkubwa wa bomali Atamanya Harawa anena izi pamwambo okhazikitsa nyengo yodzala mitengo mbomali umene unachitikira pa bwalo la sukulu ya primary ya Liwonde. Iwo akuti mitengo ikuti ikule bwino udindo okhale wa aliyense poyang'anira ndi kuyisamalira. Dave Uma aine nkhani yonse. Boma la Balaka ndi limodzi mwa maboma mdziko muno omwe amakhuzika kwambiri ndi ngozi zakusefukira kwa madzi. Malingana ndi bwanamkubwa wa bomali Atamanya Harawa, izi ndi chifukwa chakudula mitengo mosasamala zomwe zimapangitsa kuti madzi azisefukira m'madera omwe mumakhala anthu. Poyankhula pamwambo okhazikitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka cha 2025 mbomali, iwo ati khonsolo ya boma la Balaka mothandizana ndi abwenzi osiyanasiyana asonkhanitsa mbandi za mitengo zokwana 1.5 miliyoni zomwe zidzalidwe m'madera osiyanasiyana ndi cholinga chobwezeretsa nthaka. Mvula yakhala ikutivuta so kusintha kwa nyengo kumene kwabwera muna kusowa kwa mvula kubwera mochedwa kubwera yochepa ndi nkhani yotaononga chilengedwe ndi kulimbikitsa anthu kuti chilimike nkhani yodzala mitengo ndikuti imene ithandizanso kuti chilengedwe chikabwereramo ndi kuti
tikhala ndi mvula yabwino. Tikakhala ndi mvula yabwino tili chikhulupirira kuti ndiye kuti zomera zathu mbewu zathu zakumunda zilandira mvula yabwino tikolola zochuluka. Tikakolola zochuluka mbewuzo ndi kuti tikhalanso ndi dziko lopanda njala. Abwenzi ochokera ku mabungwe omwe si aboma komanso nthambi za boma monga za nkhalango komanso za ulimi ndi omwe anathandiza kuti mwambo utheke. Anyuma Muowo omwe anayimira ntchito zobwezeresa nthaka za Transforming Landscapes and Livelihoods Project TLLP anati anthu ambomali akugwira molimbika ntchito zobwezeresa chonde mu nthaka komanso kudzala mitengo. Timalimbikisa anthu kuti anthu azizala mtengo msanga ngati nthawi ino mvula isanathe, kuti mvula ikamatha ikhale kuti mizu itagwira pansi, komanso timathandizana nawo kuti azipalira komanso kuteteza kuziweto. Pamwambowu anthu onse omwe anafika adzala mitengo yokwana 800 yomwe mwayina ndi yazipatso. Dave Uma, MBC, Balaka. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera watsindika zakufunika kopeza njira zothandizira pa ntchito yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB. Boma latsimikizira mtundu wa Malawi kuti ndondomeko ya ulimi, zokopa alendo ndi migodi ATM strategy mchingerezi zimene President Chakwera anakhazikitsa zikuyenda bwino ndipo zayamba kubereka zipatso. Bungwe la United Nations lati mgwirizano wa mlozo wogwirira ntchito pakati pa nthambi zake ndi boma la Malawi ukulimbikitsa pa ntchito zachitukuko. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali ndi mzangayu Linle Mponda. Madzulo abwino. Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Malipoti a mvula omwe talandira lero akusonyeza kuti mvula yamphamvu inagwa kunamwera kuzomba, kukasantha, kukaronga, ndipo ya mlingo wa milimita 34 inagwa ku Borero komanso kuchitedze mzinda wa Lilongwe. Ku Lupembe inagwa mlingo wa milimita 22-21, kukasikizi pomwe kuntaja inagwa mlingo wa milimita 22, inagwa mlingo womverera kunkhotakota kunkhatabe kubwala ndege la Kamuzu ku Lilongwe komanso inangowaza kubwala ndege la Mzuzu. Tikuyembekezera mvula kupitirira madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumpoto, komabe mvula imeneyi ikuyembekezeka kuyimakaye m'madera ochuluka a mchigawo cha kumwera mawa ndi mkuja uno. Komabe tisadere nkhawa kamba konena kuti mvula imeneyi idzayambiranso kugwa madera ambiri a mchigawo cha kumwera kuyambira lolemba lino. Pali chiopsezo chakusefula kwa madzi mwadzidzidzi makamaka madera amphepete mwa nyanja ya Malawi ndiye ofunika kusamala. Dera lodzesa mvula la ITCZ likuyembekezeka kukhazikika m'madera a mchigawo cha pakati komanso m'madera ochuluka mchigawo cha kumpoto mathero a sabatayi. Usiku uno tikuyembekezera mvula kugwa madera ochuluka ndithu a mzigawo zapakati ndi kumpoto, koma kukhala opanda mvula madera ambiri a mchigawo cha kumwera. Mawa kudzacha kwa dzuwa mwapo ndi apo m'madera a mchigawo cha kumwera, komabe tiyembekezere mvula kudzagwa madera ambiri a mchigawo cha kumpoto komanso amphepete mwa nyanja ya Malawi ndi enanso a mchigawo cha pakati. Tikuyembekezera nyengo yofunda mawamba kucha m'madera a mchigwa cha Mtsinje wa Shire, komabe kudzafunda pang'ono ku Lilongwe komanso ku Mzuzu ndi madigiri 18-19 ku Kasungu. Ndiye mawa masana mitambo idzaoneka m'madera ochuluka mchigawo cha kumwera, koma mvula idzagwa m'madera ochepa makamaka kuzomba kumangochi komanso kubalaka. Tikuyembekezera mvula kudzagwa m'madera ochuluka mchigawo cha pakati komanso madera mchigawo cha kumpoto, komabe yamphamvu tiyembekezere kukaronga komanso kuchitipa. Mawa masana tikuyembekezera nyengo yofunda ku Mzuzu komanso ku Lilongwe kudzatentha pang'ono kwa Gabu ndi madigiri 33-28, mzinda wa Blantyre ku Mwanza komanso ku Mulanje ndipo ndi madigiri 30 ku Karonga. Ndiye mkuja uno lomwe ndi la Mulungu tikuyembekezeranso nyengo ya mvula madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumpoto, komabe
kudzakhala kopanda mvula madera ochuluka a mchigawo cha kumwera, koma tisayiwale kuti lolemba lino mvula idzayambiranso kugwa madera ambiri a mchigawo cha kumwerachi. Madzulo ano mnali ndine Alex Chibantho akhala nozindikira dziwanza nyengo.